Mae'n ni de sut I greu pug allan o Lego. So I ddechrau, mae angen darn fel hyn, pedwar llosgi'r pedwar. Wedyn, mae angen 2 o'r darn yma, sydd yn 4 hyd, ond yn cael bwa, sydd arch ynddo. A maen nhw'n mynd I edrych fel coesau, y pug. So mae gen ni 2 gyferbyn I gilydd yn wynebu i'r un ffordd. Wedyn, mae gen ni darn fel hyn. So dim ond 4 mewn hyd, ond mae fe'n fwy dal na just un bloc o Lego. A maen nhw'n mynd uwch ben y coesau fel na. So mae'n gwneud fath o amlinelliad gi. Wedyn, mae angen sgwar unrhyw lliw, so chi ddim yn mynd I gweld e. A mae hwnna yn mynd yn y ganol gyda 2 sgwar bob ochr. Wedyn, mae angen y ddarn yma arno ni, sydd bloc o 2, ond gyda 2 cylch arno I ychwanegu rhywbeth. So, dyna ni, un I gefn, wedyn un y blaen. So, gyda ni rhywbeth fel hyn o belled. Wedyn, mae angen darn fel hyn, a ni'n mynd I roi hynna ar gefn, so mae fe'n edrych fel cymffon. Wedyn, beth sydd angen ni yw adeiladu wyneb, a ni'n mynd I glido fyna. So, beth sydd angen ni wneud yn gyntaf yw cael 3 bloc sengl fel yna. Wedyn, chi eisiau 3 bloc sengl yw un lliw, ond gyda un o nhw arno. So, ddangos chi nawr, chi'n mynd un fyna, un fyna, ac un fyna. So, mae angen creu fath o siart fel hyn, gyda y rai sydd ddim yn cael unrhyw beth arno. Wedyn, gyda darnau fel hyn, mae angen rhoi un fyna yn wynebu lan. A wedyn, yr un arall sydd yn wynebu lan eto. A gallwch chi weld wedyn, wrth I fe wynebu lan, modd I fi ychwanegu clust fyna. Wedyn, ychwanegu llygad arall fyna. A wedyn, mae'n yr un darn arno chi, wedyn, pryd chi'n mynd fel yna, chi'n gweld bod yn creu trwyn. Iawn? A gyd sydd ar ôl. O, hefyd, fi wedi rhoi darn fel yna ar gwaelod, so, cos mae gen i'n pink, so fi wedi rhoi tafod mewn. Wedyn, be ni'n neud yw rhoi 3 bloc o 3 ar y top lle mewn y mewn, a wedyn just cysylltu y pen. A dyna ni, pug bach.